Baik, kita mulakan. Hari ini kita mulakan dengan pelajaran hadis. Hadis yang ke-201, muka surat 91. Tajuk dia fil fa'li wattiyarah. Wattiyaroti. Baik, boleh catatkan ya. Dari hal fa'al. Dari hal fa'al, tulis juga fa'al. Dan kesialan. Dari hal fa'al dan kesialan. Baik, ya, hadis 201. Telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada penularan dan tidak ada kesialan dan yang paling betulnya ialah fa'al. Yang paling betulnya ialah fa'al. Telah berkata mereka, dan apakah fa'al itu? Tanda soal ya. Dan apakah fa'al itu? Telah bersabda ia, kalimah yang baik yang ia dengar akannya oleh seseorang Nokta. Hadis riwayat Bukhari. Hadis 202. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ia senang dengan fa'al. Dia senang dengan fa'al. Nokta. Hadis riwayat Ahmad. Baik, saya masuk semula. Tajuk kali ini ialah berkaitan dengan fil fa'li wat tiyarah, yaitu dari hal fa'al dan tiyarah, yaitu kesialan. Qala Nabi SAW, telah bersabda Nabi SAW, la adwa, tidak ada penularan, wala tiyarah, dan tidak ada kesialan. Wa asdaqu hal fa'lu, dan yang paling betulnya atau paling benarnya ialah fa'al, kata Nabi. Jadi para sahabat bila mendengar, qalu, telah berkata mereka para sahabat, wa mal fa'lu, dan apakah fa'al itu? Ya. Rupanya sahabat pun tak tahu apa fa'al. Ya. Sebab itu kita pun
terjemahlah fa'al ya. Ya, kita pun tak tahu. Ya. Terjemah ialah fa'al ya. Sebab para sahabat pun dia tak tahu apa fa'al. Sebab itu dia tanya. Qala, ya, telah bersabda ia, artinya jawab daripada Nabi, al kalimatul hasanah, kalimah yang baik, yasma'uha ar-rajul, yang ia dengar akannya oleh seseorang. Jadi yang dikatakan fa'al itu adalah kalimah yang baik, yang dia dengar dari seseorang, ya, ataupun dikatakan sebagai satu pengharapan yang baik, ya. Itu disebut sebagai fa'al, ya. Wa kana Rasulullah SAW, dan adalah Rasulullah SAW, yu'jibuhul fa'lu, dan adalah Rasulullah SAW katanya ia senang kepada fa'al, ya. Jadi hadis yang atas diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan hadis yang bawah ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad. Ya, dan akan diterangkan lagi berkaitan dengan ya kesialan. Ya. Baik, kita sambung lagi. Hadis 203, catatkan ya. Dan telah berkata dan telah bersabda ia. Dan telah bersabda ia. Aku telah melihat dalam mimpiku seolah-olah aku di rumah Uqbah bin Rafi. Uqbah bin Rafi. Dan telah diberikan kepada kami daripada rutab dalam bracket kurma ya, kurma. Anak top. Anak top. Koma. Lalu aku harap ketinggian bagi kami di dunia, koma, dan kesudahan bagi kami di akhirat. Dan bahawasanya, muka surat 92 ya. Muka surat 92, agama kami sungguh telah baik ia. Sungguh telah baik ia. Noktah, hadis riwayat Muslim. Baik ya, cuba tengok kalimah Arab dia. Ya, sebab ya dengan makna tadi kita tak perasan apa maksud dan tujuan ya mimpi itu ya. Jadi tengok pada Arabnya ya. Saya terangkan satu persatu. Hadis yang ke-203, waqala, dan telah ya bersabda ia, iaitu Nabi,
Ra'aitu fi manami. Aku telah melihat dalam tidurku. Aku telah lihat dalam mimpiku. Nabi mimpi. Ka'anni fi dari Uqbata bin Rafi. Seolah-olah aku dalam rumah, dar tu rumah, dalam rumah Uqbah bin Rafi. Cuba gariskan Uqbah, cuba gariskan Rafi. Arab dia tu. Baru nanti kita nampak dia punya cerita ni. Uqbah gariskan, Rafi gariskan. Dan wa'utina, dan telah diberikan kami min rutab, daripada kurma. Rutab kita sebut rotok-rotok. Rotok tu. Kurma ni kurma yang sedap. Biasa kita kalau bawa balik ke sini, dia dah hancur lah. Dia dah maknanya lembik. Kalau kat sana fresh yang kuning tu, rutop ni kurma yang kuning tu, yang color kuning tapi dia masak. Bila kita makan tu terasa fresh dia. Dia tak begitu manis sangat. Macam kita makan jambu, macam tu lah. Macam kita makan jambu. Jadi itu mengenyangkan rutop ni. Itu kira kurma yang sedap lah, yang mahal dan sedap. Itu disebut rutop. Dia tak kering. Bukan kurma kering. Kurma kering yang selalu kita bawa ni kurma kering. Kurma yang color kuning, kalau tengok color kuning. Tapi kalau yang tak apa masak tu dia kelat. Dia yang masak biasa kalau dekat dia punya tempat-tempat pasar raya, dia letakkan dalam peti ais. Kita boleh cari kat situ. Dia akan dijual lah rutop tu. Jadi rutop tu memang sedap dan mengenyangkan. Jadi kami telah diberikan daripada rutop, makna kurma kurma. Kepunyaan Ibni Top anak Top. Jadi Top ni gariskan Top. Baik. Fa'awal tu, maka aku harap ar-ruf'ah. Ruf'ah ni gariskan. Ar-ruf'ah iaitu ketinggian ataupun keunggulan. Ar-ruf'ah ni gariskan. Keunggulan atau ketinggian lana bagi kami fid dunya, di dunia. Wal akibatu, wal akibata ni, wal akibata gariskan. Gariskan. Dan kesudahan lana bagi kami fil akhirah, di akhirat. Kemudian wa anna, dan bahawasanya dinana, agama kami, qad tobah, sungguh telah baik ia. Tobah ni kita gariskan tobah. Sungguh telah baik ia, atau kita bahasakan sungguh sentiasa baik. Kan cantik kan? Sungguh sentiasa baik. Hadis riwayat Muslim. Baik tengok yang digariskan ni baik, balik semula. Baru saya terangkan. Nabi mimpi. Dia lihat dalam mimpi itu, dia berada di rumah Uqbah bin Rafi. Uqbah dia daripada perkataan akibat, yang digariskan tadi akibat. Rafi daripada perkataan rif'ah. Rif'ah makna ketinggian ataupun keagungan. Kemudian Ibni Top. Ibni Top. Jadi Top itu daripada perkataan Tobah. Okey. Sekarang ni perjalanan
cerita mimpi ini, Nabi berada di rumah Uqbah bin Rafiq, diberikan kurma daripada anak Top. Jadi sekarang ni apa tafsirannya? Itu yang saya suruh gariskan. Ar-raf'ah, aku harap, kata Nabi, fa'awal tu, aku harap, ar-raf'ah, raf'ah daripada perkataan rafiq tadi, rafiq. Aku harap, ketinggian atau kemuliaan bagi kami di dunia. Jadi, dengan nama tadi itu, dia mengharapkan rafiq itu daripada rif'ah, maknanya ketinggian. Ketinggian atau kemuliaan. Kemudian Uqbah bin Rafiq, Uqbah. Wal akibatu, akibat ni mana kesudahan, daripada perkataan Uqbah tadi yang dia mimpi. Uqbah maknanya akibat, ataupun kesudahan bagi kami di akhirat. Kalau di dunia dia mendapat kemasyhuran, maka begitu jugalah dia nakkan di akhirat pun sama. Wa anna, dan bahawasanya dinana, agama kami, kot sungguh toba, sentiasa baik. Jadi yang dikatakan anak top, anak top daripada perkataan toba. Toba ni maknanya baik, bagus. Kita dengar ada orang Indonesia nama apa, top kan. Jadi rupanya makna top ni pada toba. Toba tu maknanya baik. Jadi dalam kesimpulan mimpi itu, ia ditafsirkan dia mimpi yang baik. Dia berada di rumah Rafiq, Rafiq ketinggian. Dan Uqbah daripada akibat. Akibat maknanya kesudahannya pun baik. Kemudian dibagi makan pula kurma daripada anak Top. Sedangkan Top tu makna toba. Maknanya baik, bagus. Ini yang ditafsirkan sebagai fa'al. Fa'al. Makna dia dapat kalimah yang baik dengan tafsiran yang baik. Itu maknanya fa'al. Jadi Nabi lebih suka fa'al daripada tiaroh, atau kesialan. Baik, yang kesialan ini kita baca dalam 204 204. Tengok 204. Hadis 204 catatkan, dan adapun tiaroh, dan adapun tiaroh kesialan, dan adapun kesialan, maka sesungguhnya maka telah berkata ia. Saya ulang balik Dan adapun kesialan, maka telah berkata ia, Muawiyah bin Hakam radhiyallahu anhu, aku telah berkata, wahai Rasulullah, di antara kami ada orang-orang yang mereka menganggap sial. Mereka menganggap sial. Telah bersabda ia, itu sesuatu kamu dapati akannya dalam dada-dada kamu. Maka jangan sekali-kali
ia menghalang akan kamu. Noktah. Hadis riwayat Muslim. Hadis riwayat Muslim. Baik ya. 204. Wa amat tiaroh, dan adapun tiaroh yaitu kesialan. Faqala Muawiyah, maka telah berkata Muawiyah bin Hakam radhiyallahu anhu, qultu ya Rasulullah, aku bertanya atau aku berkata, wahai Rasulullah, minna rijalun yatatayyaruna, di antara kami ada orang-orang yang mereka menganggap sial. Qala, telah bersabda ia, zalika syai'un, itu sesuatu, tajidunahu, kamu dapati akannya, fi sudurikum, dalam dada-dada kamu. Fala yasuddannakum, maka jangan sekali-kali ia menghalang akan kamu. Ia menghalang ataupun mengganggu kamu. Ya. Hadis riwayat Muslim. Baik. Kesialan ini ya sesuatu ya perasaan yang ada dalam diri seseorang, dan terkadang amalan itu diwarisi daripada moyang-moyang kita. Ya, contohnya ya bila kita dululah ya kalau kita ada hajat, contohnya meminang, contohnya nak pergi meminang ni. Ya, dalam perjalanan tadi, rombongan tadi dalam perjalanan tiba-tiba ada ular melintas. Maka ketua rombongan kata macam ni. Ya, kita sekarang ni ya sudah terhalang. Mana kalau kita datang pun jadi satu kesialan buat kita. Jadi kita ya tangguhkan kita punya perjalanan untuk meminang ini, kita datang esok ataupun lusa, ya, bukan hari ini. Jadi kalau datang hari ini, ya, kita tidak akan dapat apa-apa. Mana pertunangan itu ia akan batal. Dianggap sebagai lintasan ulah itu satu kesialan. Ini satu kesialan. Ya. Jadi begitu juga, ya, orang menganggap benda-benda yang masuk dalam rumah, ya, seperti ya, terkadang ada jenis belalang, ya. Jadi jenis belalang ni dikatakan ya, bila masuk macam dianggap pelesit, ya, dianggap sial. Ya. Kalau dimasuki oleh belalang ni, ya, rumah kita akan berlaku satu kesialan, ya, berlaku tidak baik. Terkadang ya, tengah bawa pinggan ataupun cawan, ya, dengan tak semena terjatuh, ya, terjatuh, maka dia menganggap sial akan berlaku sesuatu yang tidak baik. Ya. Jadi macam-macam lah ya anggapan-anggapan kesialan ini. Mungkin di antara kita pun ada yang ya mewarisi ataupun tak menggunakan tapi mewarisi cerita, ya. Mewarisi cerita-cerita kesialan daripada moyang-moyang kita dulu, ya. Kita ya mungkin tak kisahkan sangat, tapi cerita tu masih kita warisi lagi, ya. Masih kita dengar lagi, tapi sebaiknya jangan kita wariskan lagi kepada generasi akan datang, ya. Jadi macam itulah perasaan yang dikatakan kesialan, banyak ya perkara-perkara yang ya dianggap oleh ya, masyarakat kita dan masyarakat lain juga yang bukan Islam pun, mereka ada kepercayaan-kepercayaan macam itu, ya, yang dianggap sial, ya. Kadang ada ya bunyi gagak dekat dengan rumah, oh ini tanda ada orang nak mati, ya.
Jadi macam-macam lah anggapan-anggapan kesialan itu. Jadi bila hal ini disampaikan kepada Nabi, di antara kami ni, ada orang yang masih menganggap kesialan lagi sesuatu. Sebab mereka juga mewarisi daripada jahiliyah. Jadi terbawa-bawa lah walaupun dia Islam. Macam kita ni dulu-dulu moyang-moyang Hindu. Jadi dia punya petua-petua, hal-hal kesialan ini masih lagi terbawa-bawa walaupun orang tua kita ni dah Islam. Masih dia berpegang lagi dengan kesialan-kesialan itu. Jadi bila Muawiyah bin Hakam ini bertanya kepada Rasulullah SAW, zalika syai'un tajidunahu fi sudurikum. Katanya itu adalah sesuatu yang kamu dapati dia dalam dada-dada kamu. Mana perasaan dalam kita punya hati, berperasaan demikian. Merasa sial. Oleh itu Nabi pesan, fala yasuddannakum, maka jangan sekali ia menghalang akan kamu. Contohnya nak pergi macam tadilah, nak pergi meminang sampai tak jadi. Jangan sampai macam tu. Teruskan juga. Macam tu. Teruskan juga. Jangan sampai itu menghalangi kamu. Kalau itu menghalangi kamu, berarti kamu telah percaya kepada kesialan ini yang boleh merosakkan kepada akidah kamu. Kamu tak percaya kepada takdir Allah Ta'ala yang memberikan kebaikan. Hajat yang baik hendaklah dipercepatkan. Jangan diperlambat-lambatkan. Jadi hal ini hendaklah kita ambil tahu. Baik. Kalau kita merasa begitu teruklah kepercayaan kita macam tu, sehingga kita rasa macam tak sedap hati. Kita tak sedap hati. Ada apa-apa berlaku dalam keluarga kita. Maknanya ada keburukan yang akan berlaku dalam keluarga kita. Bawa pinggan tadi pecah, tiba-tiba terjatuh. Kita dah cemas. Mesti ada apa-apa keburukan dalam keluarga kita. Jadi hal itu adalah debaran yang ada dalam dada-dada. Maka jangan diteruskan kedudukan itu. Maknanya kepercayaan itu jangan diteruskan. Jadi ada doa yang Nabi ajarkan kita untuk menolak kesialan. Untuk menolak kesialan, kalau seandainya teruk sangat kita punya kepercayaan, ataupun bukan kita, orang sebelah kita ke, dia menganggap kepercayaannya macam itu. Jadi kita sebagai sahabat ni, kita bacalah doa ini, ataupun kita sebagai ketua, kita sendiri kita bacalah doa ini, doa yang menolak kesialan. Apa doanya? Yaitu Allahumma la khaira illa khairuka, wa la tayra illa tayruka, wa la ilaha ghairuk. Allahumma la khaira illa khairuka, wa la tayra illa tayruka, wa la ilaha ghairuk. Itu adalah doa yang Nabi ajarkan kepada kita untuk menolak kesialan. InsyaAllah, bila kita baca doa ini, maka ia akan jadi sebagai pembatal keraguan-keraguan, debaran-debaran hati yang kita merasa tak sedap kat badan. Jadi doa ini saya akan berikan dalam grup, dalam grup, dan nanti tengok sendiri dan elok disalinlah
Ya, khawatir hilang macam tu ya. Nah, jadi bacalah doa ini. Allahumma la khaira. Wahai Allah, tidak ada kebaikan illa khairuka, melainkan kebaikan dari Engkau. Wala tayra, dan tidak ada kesialan illa tayruka, melainkan kesialan dari Engkau. Wala ilaha, dan tidak ada Tuhan ghairuka, selain dari Engkau. Jadi bila kita baca doa ini, macam ibarat kita menulis, ya, raba itu pemadamnya. Maka ya kita padam. Jadi ya hilanglah kepercayaan itu. Ya. Cuba ikut ya, ikut dulu. Dia punya sebutannya ikut dulu. Allahumma, boleh buka mic. Allahumma la khaira illa khairuka. Wala tayra illa tayruka. Wala ilaha ghairuka. Ya, wala ilaha ghairuka. Ya. Kejap lagi saya hantarkan dia punya doa ni dan nanti salinlah ya. Tadi hantar dia punya ada satu baris ni pula tersilap ya. Nanti dah dibagi-bagi kat kawan-kawan dah tersilap pula nanti. Saya betulkan nanti dia punya baris, ada satu baris tak betul. Nanti tersilap baca pula. Ulang balik ya. Allahumma la khaira illa khairuka. Maknanya wahai Allah, tidak ada kebaikan. La khaira maknanya tidak ada kebaikan. Illa khairuka, melainkan kebaikan dari Engkau. Sambung. Wala tayra illa tayruka. Tayruka. Mana wala tayra di mana dan tidak ada kesialan illa melainkan tayruka, kesialan dari Engkau. Ya. Kemudian wala ilaha ghairuka. Wala ilaha tu dan tidak ada Tuhan ghairuka, selain dari Engkau. Ini ya, kalau kita hafal doa ini 3 rangkap je. Ya, Allahumma la khaira illa khairuka 1 rangkap. Wala tayra illa tayruka 2 rangkap. Wala ilaha ghairuka 3 rangkap. Rangkap yang ketiga ya. Jadi ada 3 rangkap sahaja. Ya, ini kena dijadikan sebagai ya hafalan ya, kebiasaan dalam mulut lah. Maknanya bila kita rasa benda-benda yang kita rasa ya memudaratkan kita atau keluarga kita, itu perasaan sial macam itulah ya. Maka bacalah pembatalnya ini ya. Ini doa sebagai pembatal dia ya. Akan datang pula ya, saya akan berikan pula ya, kalau kita bermimpi yang tidak baik ya, sehingga kita bangun merasa teringat-ingat mimpi itu ya, sampai kita rasa badan macam sakit-sakit ya, sentiasa mengejarlah mimpi buruk tu, sentiasa menghantui kita punya perasaan. Ya. Jadi kalau ya seandainya berlaku macam itu, ada satu doa Nabi ya yang ya saya akan berikan juga ya, untuk dijadikan sebagai hafalan ya. Jadi bila kita baca ya doa itu ya, insya-Allah ya itu sebagai pembatalnya daripada mimpi buruk itu, dan insya-Allah mimpi buruk itu tidak akan memberikan mudarat pada
kenyataan. Sebab kadang ya, mimpi ni satu mainan dalam tidur, tapi boleh membawakan mudarat kepada jasad, ya. Jadi terbawa-bawa sehingga jasad tu tidak sedap, ya, untuk berjalan. Kerana mimpi itu sentiasa menghantui, apalagi mimpi itu berulang-ulang pula. Esok malamnya bersambung lagi mimpi yang buruk itu, ya. Jadi ya, untuk membatalkan tu, dia bacalah ketika terjaga, ya, terjaga, kadang dah baca doa macam-macam pun, ya, nak tidur mimpi juga yang buruk macam tu juga contohnya. Jadi kita jangan bawakan dalam alam kenyataan, tapi bacalah doa itu, doa yang Nabi ajarkan nanti, ya. Yang saya bagi tahu nantilah, ya, doa itu. Ini doa untuk kesialan, ya. Yang tadi yang saya sebutkan doa untuk mimpi-mimpi yang kurang baik, ya. Itu kena catatlah supaya apa, ya, supaya ia menjadi satu senjata buat kita. Sebab kita, ya, orang beriman ni tawakal kita pada Allah. Jadi tawakal kita dengan penyerahan kita, dengan kita, ya, menyebutkan doa kepada Allah sebagai satu tawakal kita padanya, ya. Dan ia juga, doa itu jadi pendinding buat diri kita, ya. Jadi kalau ada pertanyaan boleh tanya, ya. Kalau ada pertanyaan boleh tanya. Kalau tak ada, kita hanya ada masa untuk menyemak pelajaran sorof saja. Ya, pelajaran sorof. Jadi kalau yang bawa latihan, kita bawa semakan, ya. Latihan sorof. Bilangan berapa hari itu? 5 lafif. Fa'ala yaf'ilu, ya. Okey. Dia punya latihannya rawa. Maknanya sesat, ya. Rawa. Okey, kita teruskan. Rawa mudhari'nya apa? Yarwi. Masdarnya rawa. Rawayatan atau ghayyan, okey. Amar irwi. Nahi la tarwi. Isim fa'il rawin. Isim maf'ul marwiyun. Makan marwan. Zaman marwan. Alat mirwan. Itu madi majhul. Ni alat, ya? Mirwan. Madi majhul ruwiya, mudhari' majhul yuwa. Okey, betul. Nombor 2, tawa dengan makna melipat. Tawa mudhari'nya yatwi. Masdarnya toyan. Amar itwi. Nahi la tatwi. Isim fa'il tawin. Isim maf'ul matwiyun. Makan zaman. Alat madi majhul tuwiya. Mudhari' majhul yutwa. Okey, nombor 3, rawa mudhari'nya apa? Ya, rawa yarwi. Masdarnya
Riwayatan. Ingat tak yang kita sebut riwayat Muslim. Riwayat. Itulah. Ya, daripada rawa. Ya. Rawa riwayat. Ya. Okey. Amarnya irwi. Nahi la tarwi. Isim fa'il rawin. Isim maf'ul marwiyun. Makan zaman alat mirwan. Madi majhul ruya. Mudhari majhul yurwa. Okey, betul. Itu makna meriwayatkan. Ini nombor 4 kawa dengan makna mensetrika, menggosok. Kalau madi kawa, mudhari yakwi. Masdar kayan. Amar ikwi. Nahi la takwi. Isim fa'il kawin. Isim maf'ul makwiyun. Makan. Makuan zaman. Makuan alat. Mikuan madi majhul. Mudhari majhul. Yukwa. Okey, yang akhir dengan mana hawa menjunam. Ya. Hawa. Kalau mudhari yahwi. Masdar huwiyan. Amar ihwi. Nahi la tahwi. Isim fa'il awin. Isim maf'ul makan zaman alat mihwan. Madi majhul huwiya. Mudhari majhul yukwa. Okey, ya, dan minta satu makna untuk mengikut wazan. Makna menjunam. Kalau madi telah menjunam ia. Kalau mudhari masdar junaman. Amar menjunamlah oleh engkau. Nahi jangan engkau menjunam. Isim fa'il isim maf'ul yang dijunamkan. Tambahkanlah ya. Yang dijunamkan. Makan tempat menjunam. Zaman masa menjunam. Alat menjunam. Tabdil pula. Madi majhul telah dijunamkan ia. Mudhari majhul ia dijunamkan. Okey ya, mana mumtaz. Ya, semua lulus. Okey, akan datang kita sambung yang ke-6 iaitu tasrif multawi ya. Multawi ini dapat dikenal ya dengan dia punya huruf mu'tal dia di awal dan di akhir. Jadi bila di awal di akhir huruf sahihnya satu ya, tengah. Contohnya perkataan ya waha. Wahaya. Jadi waha. Jadi perkataan waha ni wa di awal mu'tal. Ya di akhir mu'tal. Tinggal huruf tengah-tengah ha saja. Ya, jadi dalam ini disebut multawi. Multawi ni maknanya ya dia mengikat ya atau ya mana apa diikatlah atau dikepung kanan kiri dengan huruf mu'tal. Jadi apa jadi kalau awal mu'tal, akhir mu'tal, yang sahih tinggal tengah.
Apa jadi bila dia jadi fi'il amar? Fi'il amar ni kena buang huruf mu'talnya. Kalau wa, ha, ya, tinggal huruf ha saja. Dia punya tinggal. Bila jadi fi'il amar. Ya, inilah bab multawi. Ya, dia melipat, mengikut, melilit. Bahasa dia melilit, dililit. Kanan kirinya huruf mu'tal, tengah huruf sahih. Ya. Itu untuk latihan akan datang, iaitu bab yang ke-6 daripada fa'ala yaf'ilu lagi. Ya. Okey, itu saja untuk hari ini, dan nanti saya hantarkan yang doa tu. Nanti catatlah doa tu ya. Baik ya, sekadar ini dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripadanya. Sadaqallahul azim wa sadaqar